Sungtabo solintabo thang phaijak solinta SDM ma thang phaijak gai kokoi krisan no Adhaar Buronani bagai o kokoi no Adhaar Buronani bagai thang phaijak bo thangnai no bo thangnai obo hingke munu bologo Adhaar Buronani hinui kisa naisikmani Adhaar portal bunai phaiya hinui ma bujakya hingke chwng tabuk solinta SDM o thangui tongo Adhaar Buronani bagui krisan no kokoi krisan no Adhaar Buronani bagui tabuk thangui tongo munu bologo ma bujakya tu bujaka barang foto bo nothanu tuka nothana mai upikya obo hingke munu o sofaio kisa tiffin khwlaimani tabuk thore tongo kisa chai naikano Finally chwng tabo parao sopaika SDM o Adhaar Buronani tabuk sopaika parao sini parao sopaika.